O hayungo bigrang mani mazra manai macaya manangin ne janjalno akai shakshakno muthika khoroksati project koktoma khwaitola shikobni bisingo klainai mainu kamini salim debbormani hi henumala debborma busa khorok banatui o hayungni janjal kolobjak thangai tongani chobao chenai korobi buthai chawi saichung sakno muthika saka busai salim debborma nainai bidi chini koktomao langma ganang hayungni jingjalo kolok kopong ongoi langma sasolangka khoroksa nokhongjuk patimung khowai tula sikokni bisingo kalainai mainang kamini takhok selim debbormani nokhong bihik hemomala debbormano tiyei nokhong khalai jamani nokhong khalai khorokba bsabu khailai jamani phia o hayungo tongoi thangnani o hayungo tongoi tongnani o hayungo kochoi tongnani chai nongai thangai sakangai basabutin sakangri thangnani chobao waisa muya phayo waisa bolongo thabolong khoro waisa khisikambuk naituko obotike hatio phai phai phalei mairong maikha paitubui basarokno okpongri chari meya takhok selim debborma bai malai mani yagulono basa khoroksa aboni ulo khoroknai khoroktham khorokbi khorokba angkha jangjal bangrur angkha chanai bangrur angkha ajimung kari ungma bai macha emangke basaro ma thomani salpung salpung okbuk cha tomarono nai soi manjaya angai mokolni mukti ruwai kap kabai tongjapmani bukuk homni nungnu khongo bosai bai basarok okpungi mai macha ya nei walele mani ajimung kari ni walele mani yagulo o hayongni nai thotok nuk thotok tong thotok jota halogrokno khorokba basaboti rokno sudano maya yakare korobi bethai chawoi saichung sakno mothikya bukhuk hemomala debborma srang salni horono khoini saknai nogotlangkhe saknai nei bono simli chojakni samabai khabai leijaka amchaini nokhongni joto lokorokno abu chimi buya randijingmani berao ponma sanari sabayan mani kotma kok sajamani tongmungbo bukuk hemomala debborma tai selim debbormani nokhongo tini khwai saknai nogo nuklai khya lokorok kurui bigra machaya okpungyani jingjalbai theina nangmani saisung sakno mo theina nangmani saisung sak theibo postmortem khainani suda rang kari laija takhok selim debbormani saknai nokni phaisingtei rang 500 postmortem khainani bagi sanjakma bai relai maya anglai dambre damba nasing tonglaina nangmani ha nokha chirigui kabai sawi khanarikha takhok selim debborma boni kapalni kok basarok machaya manai ani kok banglai mani srang salni horni kok tamano bi ang makai nogol mamai kire ko khaisan la pangkan de kalmang tongdo wai bui nogol dua salsa thangkai sanai salsa sini ko ngatai bosa bamang nei bui nog khungja ka am ba dukhu nangai buma abu hayeng thang mai masa ko post bung ko bosana ko bosan ni maya anu bui no nanu bang maya nang do nung bele ko to khayan ba ga ang lama ang sinai ni ja direct saka no kai patin kor koston bagi bela kin tu koston ge mai masa ya ri kan mri bo kisik bla nok bo kreani asu obosta chali to mo ge bin abo krok bo cha tumare bori boroba bo bo mai kering to moya sapung mai bai ke phema kan mi bo bai ke lama bo abo emne yang gare lanyo sapno set 2 gonta nangbo an bihino hokti family kene khaba balmaya halong koto tongo ngai sacha nge paitian peran tongte ang horoi tui phejeka ngare lanyo gare bodo shog yang haime yang to kan bi as no obsta choli kamin boro rokte kana kini rokke bo to haba mang si jan haba thangmayo kan bo sing bo jote 3-4 परिवार से इनका tamgui tini bo ma langma somani amot sing saiman ka bahai ke bini omo party mo bin pati mung ka bo
masa yang mang ni kor ko son nukunya busa puting lo ko to nukunya ba ba hin chu biti sawo tam sakha kor biti sawo Pia tabuk lukurok ni semung. Oh hai ke masa ya mana ya tong nerong ni semung. Bigra kangra rok ni semung. Tomung no oh hayung. Oh sengsar. Oh bahan bete genang ni hayung go. Bigra angi asai ke. Keri angi asai ke. Asan jungjal koplong tong ke. Hapang hanjang nerok. Sarkar hanjang nerok. Sile patham bai kogoi. Bigra kangra rok no buthari ri bai sidon botol nei. Tamke borok o hayung ni jobao paya borok o hayung o thangi tongi maya borok angnai jengjal bai koplong Bureau Report